Uill, chan e facal a th' againn dhuibh a-nochd ach abairt Ghàidhlig, agus cò eile a dh'iarradh tu son ar cuideachadh ach am presenter cliùiteach Joy Dunlop. Halò, sgioba Facal Gàidhlig na Seachdain. Abair urram a tha seo, 's e fan mòr a th' annamsa. Mar a tha fios agaibh, 's e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann agus seo tè den fheadhainn as fheàrr leam. An rud nach buin dhut, na buin dha. Tìoraidh an-dràsta. Wow! Sònraichte math. Agus tha an abairt sin a' ciallachadh, ma tha rudeigin ann anns nach eil thu an sàs, na gabh gnothach ris, abair deagh chomhairle. Ò, tha e math, Joy, nach eil? 'S truagh nach robh seo san stiùidio, ach fiù 's aig sin, chòrd sin rium. Ò, chòrd e rium cuideachd. Is 's bochd nach fhaca i a-nochd iad, 's iad cho sgiobalta. Och, uill, feumaidh cuideigin a bhith proifeiseanta, eh?